Helo shwmai, a chroeso i'r wers yma ar gyfansoddi alaw Bentatonig. Mwyn cyfansoddi'r alaw yma, i ni'n mynd i ddefnyddio un o apps y Chrome Music Lab o'r enw Songmaker. Hyd yn oed os chi ddim yn chwarae offeryn cerddorol, fi'n siŵr chi'n gyfarwydd ar raddfa fwyaf, sef Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. Mae'n swnio fel hyn. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. Nawr, beth mae graddfa pentatonig yn neud yw tynnu cwpl o'r nodau na mas, 2 a bod yn fanwl gywir, mwyn wneud e'n llai tebygol bod ni'n creu nodau sydd yn clasio yn erbyn ei gilydd, felly byddai graddfa pentatonig sy'n dechrau ar yr un nodyn yn swnio fel hyn. Cyn dechrau cyfansoddi, bydd angen i chi newid cwpl o'r gosodiadau o fewn Songmaker mwyn gwneud yn siŵr eich bod chi'n gweithio o fewn graddfa Bentatonig. Agorwch wefan Chrome Music Lab, fe welwch chi ddolen i hwn o dan y fideo, a ni'n mynd i ddefnyddio app Songmaker. Cliciwch ar y botwm mwyn agor yr app. Cyn dechrau cyfansoddi, cliciwch ar y cogen sy'n dweud Settings. Ni'n mynd i newid 2 beth yn y gosodiadau. Ni'n mynd i newid y raddfa o un mwyaf i raddfa pentatonig, a newidiwch yr ystod o 2/8 i 2. Yna, cliciwch ar y tic mwyn mynd nôl i gyfansoddi. Dyma'r 4 bar, bar 1, bar 2, bar 3 a bar 4. Ni'n mynd i ganolbwyntio rhan fwyaf o'n alaw i'r 8bed canol yma, y blociau canol, y grid canol. A weithiau mynd lan i'r nodau'n uwch, a weithiau mynd lawr i'r nodau is, os y'n ni'n teimlo bod angen. Cliciwch ar sgwariau'r grid mwyn ychwanegu nodau. Ar waelod sgrin, rhowch rhythm ailadroddus syml eich hunan fel hyn. Gallwch chi rando ar eich can unrhyw bryd wrth glicio ar y botwm play yng nghornel gwaelod ochr chwith y sgrin. Mae rhaid i'r gan ddechrau gyda nodyn C neu G. Coch am C a gwyrdd am G. Hefyd mae angen i'r ail far i orffen gyda naill ai C neu G. Ac yna mae angen i'r gan i orffen ar nodyn C. Nawr, os ych chi'n penderfynu bod eich can chi'n gorffen gyda minim, gyda nodyn 2 geiriau ar y hyd, falle bod eich nodyn ola chi yn mynd i fod fyna. Iawn? Cyn bellio bod dim nodyn arall ar ôl ac mae'r nodyn olaf yw'r un coch. Yn yr un modd, gallai fod eich ail far chi yn gorffen gyda C ar y minim olaf. Neu G, gwyrdd ar y minim olaf. Mor bellio bod dim byd arall ar ôl y nodyn yna yn yr ail far. Nawr bod ni wedi newid y gosodiadau fewn yr app, ni'n barod i fwrw ati gyfansoddi. Nawr, fi'n siŵr bod rai o'n chi'n eistedd fyna a meddwl, wel, dwi ddim yn gallu cyfansoddi, sa'n gallu meddwl am y lawon. Dyna gyd sydd angen i ni wneud yw dilyn y camau canlynol mwyn sicrhau bod eich alaw chi yn un sy'n swnio'n hyfryd. Ni'n mynd i ddefnyddio'r gair banc, a mae pob llythyren o'r gair banc yn sefyll am rhywbeth pwysig sydd angen i ni ystyried wrth lunio alaw. Y lythyren gyntaf yw B, ac mae B yn sefyll am bylchau, neu gaps neu spaces. Mae rhaid i'ch alaw chi gynnwys bylchau, achos os bydde rhywun yn canu'ch alaw chi, yn amlwg mae rhaid i ni anadlu, fel sydd angen i fi nawr. Mae'r bylchau yna'n gweithio fel atalnodi o fewn alaw. Gyda phob un o'r llythrennau yma, B, A, N, C, cydbwysedd sy'n bwysig. Bydde darn gyda gormod o fylchau yn swnio fel hyn. A wedi bydde darn a dim digon o fylchau yn swnio'n rhy brysur heb unrhyw atal nodi, fel hyn. Nesaf yr restr mae A. Mae A yn sefyll am ailadrodd, repetition. Mae ailadrodd nodau un ar ôl y llall, defnyddio'r un nodyn fwy nag unwaith un ar ôl y llall, yn peth pwysig iawn i ni'n defnyddio mewn cerddoriaeth. Ac unwaith to, mae rhaid i ni gael cydbwysedd. Gormod o ailadrodd, a bydd eich darn chi'n swnio fel hyn. Dim digon o ailadrodd, a bydd eich alaw chi ddim yn digon bachog
I'r grandawr i allu falle canu fe nôl ar ôl clywed y cwplwythau. Nesaf mae n. Mae n yn sefyll am naid. Naid yw pan ni'n neidio o un nodyn sydd ddim un yn uwch neu un yn is neu'n ailadrodd. I ni'n mynd ymhellach lan neu ymhellach lawr na'r nodyn greiddiol. Beth mae neidio yn neud yw mae'n mynd â ni i ran gwahanol o'r raddfa, felly'n creu alaw lot mwy diddorol. Gormod o neidio, ac fydd eich alaw chi'n bwnsio dros y lle a bydd neb yn gallu canu ddyn nôl, rhywbeth fel hyn. Ac yna dim digon o neidio a i chi'n mynd i gael alaw sy'n stablad rownd yn yr un man trwy'r amser heb newid ger a mynd i rwle gwahanol, fel hyn. Y lythyren olaf yn y gair banc yw C. Mae C yn sefyll am cam. Nawr fe welwch chi'n glir gyda app Songmaker pan ni'n defnyddio blociau sydd un yn uwch. I ni'n gallu creu rhywbeth sy'n edrych fel grisiau, fel staircase. A dyna'n union beth ni'n siarad amdano pan ni'n gweud cam. Unwaith eto, cydbwysedd sy'n allweddol fan hyn. Gormod o gamau a bydd e'n swno fel hyn. Felly dyna ni. Yn fras, mwyn cyfansoddi'ch alaw pentatonig chi. Cofiwch ddechrau ar y nodyn cywir a gorffen y gan ar y nodyn cywir, a hefyd bod bar 2 yn gorffen ar C neu G. Yna, meddyliwch am bedair ran y gair banc. B, bylchau. A, ailadrodd. N, neidio. A C, camau. Mae rhaid i chi gael cydbwysedd ym mhob un o'r elfennau yna mwyn creu alaw lwyddiannus. Allwch chi weld bod y gan yn dechrau ar nodyn C, yna mae'r ail far yn gorffen ar nodyn G, ac mae'r gan yn gorffen ar nodyn C. Wrth edrych drwy'r alaw, fe welwch chi gymysgedd cytbwys o fylchau, ailadrodd, neidiau a chamau. Dewch i ni gael gryndo arno fe. Wel, fi'n hapus iawn dy'r alaw yma. Ych tro chi yw i nawr i glatio bant a chyfansoddi. Unwaith chi wedi gorffen eich alaw, dyma fel i ni'n allforio'r alaw na o Songmaker a'i roi fe mewn i'ch athro ar Google Classroom. Ar waelod y dudalen Songmaker, cliciwch ar y botwm sy'n dweud Save ac yna dewiswch Copy Link. Draw yn Google Classroom, cliciwch ar Add or Create, yna dewis Link, ac yna allwch chi lido y URL i fewn i'r ffenest, clicio ar y botwm Add Link, ac yna gwysgu hand in. A dyna ni ar gyfer y wers yma ar gyfansoddi alawon pentatonig. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welai chi to.